ёртъяс! Эфирын тӧдысь-рӧдысь том йӧзлы интеллектуальнӧй ворсӧм. Талун ворсӧны командаяс, кодъяс локтісны Сысола районысь и локтісны миян дінӧ мӧдарӧ. Сысола районысь и Кулӧмдін районысь, нывъяс, энӧ эз мый. Ёна радейтана нывъяс, кодъяс уна тӧдӧны миян республика йылысь. Правилаяс серти быд командаын ворсӧны куим морт. Найӧ ыджыд классъясын велӧдчысьяс. Командаяс локтӧны республикаса районъясысь и локтӧны и юркарысь сідзжӧ. Ставнас лоӧ 16 команда, но вермысьнас лоӧ сӧмын ӧти. Быд команда кутас вочавидзны менам юалӧмъяс вылӧ, и кодлӧн лоас унджык балл, сійӧ петӧ четвертьфиналӧ да кутас бара ворсны водзӧ татшӧм жӧ четвертьфиналисткӧд. Четвертьфинал бӧрын полуфинал да финальнӧй ворсӧм. Ворсны ми кутам быд вежон Выль воӧдз. Буретш сэк ми тӧдмалам вермысьӧс. Кутшӧм юалӧмъяс? Командаяс кутасны вочавидзны республика да мукӧд финн-йӧгра регионъяс кузя. Быд командалы сетсьӧ вит юалӧм. Быд стӧча вочавидзӧмысь командалы сетсьӧ 20 балл, абу кӧ стӧч вочавидзӧм, со 2 балл минус. Юалӧмъяс абу кокньӧсь, сы вӧсна команда вермӧ босьтны нӧшта куим отсасьысь юалӧм. Быд отсалан юалӧм чинтӧ быд раз 5 балл. Тіянлы ставыс гӧгӧрвоана? Чолӧмала тіянӧс, донаяс, аттьӧ, мый ті миян дінӧ воинныд, вайӧ тӧдмасям. Менӧ шуӧны Света. Ме тӧда, мый ті локтінныд Кебра сиктысь, код тай Сысола районын, а ті локтінныд Руч сиктысь, Усть-Немысь, код тай Кулӧмдінын. Кыдз нӧ эськӧ тіянӧс шуӧны? Менӧ шуӧны Екатерина Куратова. Катерина. Катя Куратова? Да. Так. Менӧ шуӧны Андрей. Менӧ шуӧны Анюта. Анюта. Куратовъяс, колӧкӧ, тшӧтш, абу? Абу. Тіян тшӧкыда паныдасьлӧ татшӧм память? Момотов. Момотов? Да. Так, а миян? Шадрина. Шадрина. Сідзи кутам фамилияӧн. Ксения? Ульнырова. Ульнырова? Ксения Игнатова. Игнатова. Елена Попова. Но, со ми тӧдмасим. Тіянлы ставыс гӧгӧрвоана, да? Менам со эм татшӧм ручка помысь колпачок. Кодӧс ме ӧні мышку сайын дзеба, кияс перъя, ті бӧръянныд, коді тіян пиысь заводитас медводз вочавидзны менам юалӧм вылӧ. Гӧгӧрвоана? Так, гудрадла, гудрадла да гудрадла, ёна гудрадла. Кӧні? Ме первой выбирай. Первой ті бӧръяй. Тіянлань тай кыдзкӧ бергӧдчисьыс. Талаяс. Сідзкӧ, заводитӧ миян Кулӧмдінысь локтысь нывъяс. Бӧръяй кутшӧмкӧ юалӧм медводдзасянь 10-ӧдз тіянсянь цифра. Юалӧмсӧ ме перъя. Давайте коймӧдсӧ. Коймӧдсӧ. Ӧти, кык, куим. Ок, ещӧ кык юалӧм тіянлы сюри. Сійӧ бурдӧдӧ уна висьӧмысь, но кор сюрӧ, вермас вийны. Но кор сюрӧ, вермас и вийны. Уна торйысь бурдӧдӧ, но кор сюрӧ, оз шогмы. Дайте ещё вопрос. Ещӧ ӧти подсказка. Тайӧ бурдӧдысьыс зэв мича дзоридзьяса. Бураджыка, бураджыка, энӧ полӧй. Смелджыка, гашкӧ, ті висьталанныд. Энӧ шӧпкӧдӧй, бураджыка висьталӧй, там. Споритӧй. Ксюша, тэ... Льӧм. Тайӧ тіян финальнӧй ответкӧд шуласны? Али думыштанныд на? Верман повторитны. А льӧмыд, сійӧ бурдӧдӧ уна висьӧмысь, но кор сюрӧ, вермас и вийны. Тайӧ бурдӧдысьыс зэв мича дзоридзьяса. Верма тіянлы коймӧд. Давайте коймӧд. Коймӧд подсказка. Рочьяс шмонитӧны, мый сійӧ вермас сёйны шапкатӧ. Но думыштӧй, думыштӧй, ті тӧданныд, гӧгӧрвоанныд, сӧмын энӧ полӧй. Гораджыка та мыдныд кӧ сёрнитӧй, ті сідзжӧ тӧданныд, да? Гашкӧ, тані тӧдӧны нин да? Гораджык, Лен. Ещӧ ӧти юалӧм. Но вай выльысь. Сійӧ бурдӧдӧ уна висьӧмысь, но кор сюрӧ, вермас и вийны. Думыштӧй. Тайӧ бурдӧдысьыс зэв мича дзоридзьяса. Рочьясыс шмонитӧны, мый сійӧ пӧ сёйны вермас шапкатӧ. Шапкатӧ вермас шойны. Мый нӧ эськӧ тайӧ татшӧмыс? Со ӧд. Кутшӧм каверзнӧй миян юалӧмъяс. И вийны, и сёйны, а ачыс зэв мича. Гашкӧ, ещӧ ӧти. Ещӧ ӧти подсказка. Сы йылысь сьыланкыв тӧдӧны быдӧн. Марья Моль. Но дерт жӧ, Марья Моль, тӧдӧны, да кыйлан бергалыса мыйкӧ полӧны. Бӧртиджык лоис мелджыкӧсь, но? Тіянлы 5 балл, а ми мунам водзӧ. Бӧрйӧй ассьыныд юалӧм, коймӧдыс абу нин. 1-сянь 10-ӧдз. Сизимӧдсӧ. Сизимӧдсӧ. Кӧнкӧ миян сизимӧд, со ки улӧ дзик пыр уси. Сійӧ олӧ чуманын. Мый нӧ эськӧ сійӧ сэтшӧмыс, чуманын олысьыс мый? А мый сійӧ чуманыс, ті тӧданныд? Мый? Сюмӧдысь дозмук. Сюмӧдысь дозмук. Сьӧкыд кӧ, да энӧ полӧ, там мыйкӧ кӧ дворовитӧй, Андрей, тэ кӧть ло варовджык. Гашкӧ, ещӧ мыйкӧ юалӧм. Ӧні гораджык, гораджык ме кыла. Нӧшта ещӧ ӧти подсказка. Ижмаын да Печораын тайӧ лишинка, Удораын икота. Быд сиктын, быд районын. Но мӧд ногӧн разнӧя нимтӧны. Гораджык, ӧні, ну-ка. Хотя мый? Но верма нӧшта ӧти сетны тіянлы подсказка. Ещӧ ӧтикӧс. Тӧдысьяс серти сійӧс позьӧ вӧтлыны пӧтурунӧн, рочӧн кӧ беленаӧн, табака ваӧн да дёготьӧн. Позьӧ сійӧс вӧтлыны. В смысле вӧтлыны? Вӧтлыны, выгнать. Чумансьыс шыбитны вӧтлыны. Позьӧ повторить став подсказкасӧ? Став подсказкасӧ. Сійӧ олӧ чуманын, Ижмаын да Печораын тайӧс шуӧны лишинка, Удораын икота. Тӧдысьяс серти сійӧс позьӧ вӧтлыны пӧтурунӧн, рочӧн кӧ беленаӧн, табака ваӧн да дёготьӧн. Значит, сійӧ абу сійӧ. Мыйкӧ абу буртор, вӧтлӧны кӧ. Абу сійӧ вотӧс ни быдмы. Абу вотӧс ни быдмы сідзи. Мыйкӧ чуманас чукӧртчис. Но, гашкӧ, ещӧ ӧти подсказка. А, ещӧ ӧтиӧс. Мортлы вермас петкӧдчыны нидзолӧн, сунисӧн, лэбачӧн да боболӧн. Морт пытшкын вермӧ весигтӧ сёрнитны. Мый нӧ эськӧ сійӧ? Энӧ мый кывлӧ сиктаныд. Но тіянлы сійӧ счёт оз мун, ті выигрывалныд, да? Эз али мый сэтшӧм йӧзӧн повзьӧдны тіянӧс? Висьтала. Но, энӧ полӧй. Давай, Анна. Мый нӧ? Мый? А, ну, шуӧ командаыс миян домовой, а, но окончательнӧй тайӧ ответ. Кулӧмдінсаястӧ тӧдӧны нин. Паныдасьлісны, видимо, да? Сиктар. Лена, чё? Лена удитіс. Шева тайӧ шуӧны. Минус 2. Донаяс. Но огӧ шогӧ усьӧй, уна на миян эм юалӧмъяс, и водзӧ ме юала тіянлысь. Бӧрйӧй ассьыныд юалӧм. Витӧдсӧ. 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 Керкаын сійӧ эз узьлы, а пырджык керка дорас. Керкаын сійӧ эз узьлы, пырджык керка дорас. Позьӧ ещӧ ӧтисӧ? Ещӧ ӧти подсказка тіянлы. Кодкӧ тышкасьліс, сійӧс и вермыліс. Но сідзкӧ сійӧ кутшӧм? Ён. Код нӧ миян ёныс? Но-ка, думыштӧй, думыштӧй, думыштӧй. Керкаын сійӧ эз узьлы, а пырджык керка дорас. Гораджык ӧта-мӧдныд кӧ сёрнитӧй. Кодкӧ тіян пиысь тӧдӧ. А мӧдыс, кодкӧ тышкасьліс, сійӧс и вермыліс. Мыйла нӧ эськӧ эз керка пытшкас узьлы, гашкӧ, сылы вывті жар вӧлі сылы, али, гашкӧ, ёна ыджыд вӧлі да эз тӧв керка пытшкас. Гашкӧ, ещӧ ӧтик подсказка. Давайте. Сылӧн нимыс, сылӧн оружие. Сылӧн нимыс, сылӧн оружие. Керка пытшкын узьлыны эз вермы. Узьліс дінас. Кодкӧд эз тышкасьлы, сійӧс и вермыліс. Но, гашкӧ, ещӧ ӧти подсказка. Давайте. Сылӧн нимӧн комияс шулывлӧны вывті ён мортӧс. Тӧданныд, ён, вермӧ быдӧнӧс. Оз вермы керка пытшкын узьны, сы вӧсна мый керкаыс мыйкӧ абу сылы нокса. Нимыс сылӧн. А мый сылӧн? Мед тӧдчана оружие. Но горажык, кодӧс тӧданныд, гашкӧ, на пиысь. Онӧ кӧ шуӧй, нывъяс, минус 2 лоас. Но-ка думайтӧй. Шуам, медся ён мортъяс, мортыс, да? Медся ён мортыс. Вот быд коми мортсӧ тӧдӧ. Ичӧтсянь тӧдӧны. Ичӧтсянь тӧдӧны. Ӧтик, кык, куим. Тіянсянь вочавидзӧм. Тӧвныр, тӧвру, но тӧв, кӧдзыд. Абу. Минус 2, тайӧ вӧлі Пера-богатырь. Эз вермы керка пытшкас узьны, сы вӧсна мый жар вӧлі сылы ёна. Ме даже весиг тіянлы кыдз верма подсказывайта. А нимыс сылӧн Пера, копьё. Гӧгӧрвоана? Мунам водзӧ? Но, тіянсянь номер. Кутшӧм нӧ эськӧ? Медводдзасӧ. Сійӧ локтіс Коми муӧ 18-ӧд нэмын. Ог вермы гӧгӧрвоны дзик пыр. Гашкӧ, мӧд подсказка. 18-ӧд нэмын миян локтіс, и сытӧг, сэк эськӧ унатор локтіс. Но мыйкӧ эз ӧшйы, мыйкӧ миян эз ковмы, эз ладмы. А тайӧ ковмис, и ӧнӧдз на колӧ, пыр на лоас. Татӧг, кыдз шуласны, куш. Но, давайте ӧні гораджык. Ещӧ ӧти подсказка. Сылӧн йылыс яд, а улыс сёян. Уськӧлӧм гӧгӧрвоис нин, найӧ со вашъялӧны нин мича нывъяс. Тӧдӧ, ещӧ ӧти ён. Давайте висьталам. Висьталанныд, но. Картупель. Картупель, но молодечьяс, молодечьяс. Ёна радла, кор ті гӧгӧрвоанныд, тӧданныд, ёна полӧ вочавидзны. Сідз-ӧ? Водзӧ мунам, нывъяс, но-ка. Кутшӧм эськӧ перъя тіянлы билет? Кутшӧм коли? Кутшӧм коли? И кык, и нёльӧд, и квайтӧд, и кӧкъямысӧд. Мана? Нёльӧдсӧ. Нёльӧдсӧ. Но, лӧсьӧдчӧй, нывъяс. Мӧд нимыс сылӧн царъяслӧн вотӧс, а ещӧ войвыв апельсин. Нӧшта Арктикаса ӧмидз, ставыс тайӧ ӧтитор йылысь. Царъяслӧн вотӧс, войвыв апельсин, Арктикаса ӧмидз. Мый нӧ эськӧ тайӧ? Ми ёна озырӧсь таын. Тӧданныд, нывъяс, тӧданныд. Мырпом. Мырпом! Ай да браво! Молодечьяс. Вот аддзанныд, прямо дзик медводдзаысь гӧгӧрвоинныд, да и дыр ӧні мӧвпалӧй, ӧта-мӧдтӧ кывзынныд. Казьтышта, мый мырпом 2 евро кӧрт деньга вылын серпасалӧма. А ещӧ Пушкин кулӧм водзвылас корис видлыны буретш мырпом. Быдмӧ нюрӧн виж да зэв мича, да вывті чӧскыд. Мунам водзӧ, бӧрйӧй ті. Кутшӧм ещӧ коли? Кутшӧм ещӧ коли? Коли миян кыкӧд, квайтӧд, ӧкмысӧд, кӧкъямысӧд, 10-ӧд билет. Давайте мӧд вопроссӧ. Мӧдсӧ. Тайӧ граница. А кыдз нӧ эськӧ ті думыштанныд, граница сійӧ кутшӧм? забор сулалӧ, морт понйӧн сулалӧ, али ещӧ мыйкӧ сулалӧ, кутшӧм нӧ сійӧ границаыс? Кодлӧн кутшӧм? Но тіян нӧ кыдзи? Так, Юрий, кутам мӧвпавны, гашкӧ, кутшӧмкӧ и подсказка. Мый, Андрей, шуан? Подсказка. Подсказка. Туристъяс сійӧ медся ёна радейтӧны. Кыдзи ю или ва? Туристъяс ёна радейтӧны. Кодсюрӧ ӧні нин июльнас мӧдӧдчис сэтчӧ видзӧдлыны, фотографируйтны. Ю. Абу ю. Ва. Думышт, думыштӧй. Граница. Но кутшӧм граница вермас? Гырысь ли, посни ли? Гашкӧ, ещӧ ӧти. Сэні буретш эм Россиялӧн сизимӧд шензьӧдана торйыс. Сизимӧд шензьӧдана торйыс. Роч вылӧ вуджӧдӧй. Чудо России. Седьмое чудо света. Чудо России. России. Поправляюсь. Урал. Урал. Андрей, молодец. Умница, дерт жӧ. Мыйкӧ ёна думыштінныд, ёна быттьӧкӧ нервничайтанныд. Эн пӧ, ставыс лючки, ставыс ладнӧ. Сідз ӧд, Катерина? Уральские горы, найӧ торъялӧны Европасӧ и Азиясӧ. 208-ӧд воын, рочӧн висьтала, мыйла «Семь чудес России». В 2008 году столбы выветривания на плато Маньпупунёр заняли пятое место в конкурсе «Семь чудес России». Комияс шулісны сійӧс изйӧн. Мунам водзӧ, кутшӧм эськӧ вочавидзӧм тіянлы? Абу вочавидзӧм, а юалӧм. 10-ӧд, 9-ӧд, 8-ӧд, 6-ӧд коли. Ӧкмысӧдсӧ. Ӧкмысӧдсӧ. Сійӧ дыр олысьяс лыдысь. Ну, ті, наверно, думыштінныд да, асланыд бабъяс йывсьыд, дедъяс, пӧчьяс йывсьыд, кодъяс Ручад олӧны, но тайӧ абу сійӧ. Думыштӧй, мый нӧ эськӧ вермас. А гашкӧ, он абу кӧ гӧгӧрвоан, ещӧ ӧти подсказка тіянлы нӧшта ӧти. Давайте ещӧ ӧти. Нӧшта ӧти. Радейтӧ вежлавны нимъяссӧ. Ок и ёна дыр олӧ, ок и ёна колана. Йӧзыслы ёна колана. А нимъяссӧ кутшӧма радейтӧ вежлавны? А, думыштӧй. Нывъяс, наверно, оз эштӧ и тӧдмавны бӧръя юӧръяс йывсьыс. Наверно, ещӧ ӧти. Ещӧ ӧти нӧшта подсказка. Сылы колӧ зэв уна гумаг. Нимъяссӧ чорыда вежлаліс, унаысь вежліс. Сійӧ дыр олысьяс лыдысь, сылы колӧ зэв уна гумаг. Ещӧ ӧтикӧс. Сійӧс лыддьӧны 2000 гӧгӧр морт. Небӧг. Небӧг. Но-ка? Но нимъяссӧ уна вежлалӧ. Сійӧ зэв нин дыр миян Коми муын. Ёна дыр. Сійӧ лыддьӧны 2000 сайӧ морт. Мый нӧ эськӧ тайӧ вермас? Газет. Кутшӧмкӧ? «Парма». «Парма» — это тіян, наверно, «Парма гор», да? «Коми му». Молодеч, Лена. «Коми му». 1918-ӧд юнь тӧлысьсянь тайӧ газетыс петӧ. 11-ысь нимсӧ сійӧ вежліс, и ӧнӧдз на вывті колана газет, коді шусьӧ «Коми му». Мунам водзӧ, ещӧ нӧшта коли миян куим юалӧм, и ӧні ме вӧзъя тӧдмавны Кебра сиктысь том йӧзлы. 10-ӧд. 10-ӧдсӧ перъянныд. Эм сы йылысь йӧзкостса шусьӧг. Иван лунӧ ӧбедайтӧ, Петр лунӧ пажнайтӧ, Илля лунӧ ужнайтӧ. Код нӧ эськӧ тайӧ? Мый нӧ эськӧ тайӧ? Иван лунӧ ӧбедайтӧ, Петр лунӧ пажнайтӧ, Илля лунӧ ужнайтӧ. Татшӧм шусьӧгтӧ кӧ он тӧдӧй. Школаын бара тӧданныд? Ну, гӧгӧрвоанныд быттьӧ, да? Мый нӧ эськӧ сійӧ вермас лоны. Час, виччысьыштлӧй, тӧдмаласны миян Кебра сиктысь том йӧз. Катерина? Но думыштӧй, кутшӧм тӧлысьясӧ тайӧ нимъяссӧ ми пасъям, нимлунсӧ пасъям. Иван лунӧ ӧбедайтӧ, Петыр лунӧ пажнайтӧ, Илля лунӧ ужинайтӧ. Верма сетны нӧшта подсказка. А ещё ӧти подсказка. Ещё ӧти. Сылӧн эм воинскӧй званиеяс. Солдат, майорӧн шуӧны, генералӧн шуӧны. Сідзкӧ, оз, наверно, тіян сиктын, а тіян сиктын, гашкӧ, вывті збой, вывті герой да. Иван лунӧ ӧбедайтӧ, Петыр лунӧ пажнайтӧ, Илля лунӧ ужинайтӧ. Эм воинскӧй звание. Солдат, майор да генерал. Но вай ещё ӧти подсказка. Вай ещё ӧти. Мешайтӧ челядьлы гожъявны. Петыр. Иван лунӧ ӧбедайтӧ, Петыр лунӧ пажнайтӧ, Илля лунӧ ужинайтӧ. Челядьлы оз сет гожъявны. Анна, тӧдан, дерт жӧ тӧдан. Думышт. А мый кежӧ ен? Код нӧ эськӧ тіянлы гожъявны оз сет ю дорын? Наверно, тіянлы сетӧны гожъявны, лӧсьыда верманныд туплясьны, гожъялӧ киняувъясӧд, кокъясӧд, ставыс, нинӧм оз мешайт. Сійӧн онӧ тӧдӧй, пулӧндӧмсяс тӧдӧны. Генерал, майор. Пурӧны, наверно. Лӧдз. Лӧдз, дерт! Катя, молодец! Лӧдз! Солдат, майор, генералӧн шуӧны. Ёна курччасьӧ, вывті чорыда курччасьӧ, бӧрддзыртӧг весиг овлӧ. Но ещӧ кык юалӧм коли миян. Кутшӧмӧс ті бӧръянныд, квайтӧдсӧ али кӧкъямысӧдсӧ? Но гораджык. Давайте кӧкъямысӧдсӧ. Кӧкъямысӧдсӧ. Тайӧ нималана коми гижысь чужліс юркар дорса Кочпон сиктын. Ой, нывъяс, и ӧні гӧгӧрвоисны дзик пыр, то видзӧдӧй, ӧдйӧ заводитісны варовитны. Тігӧд, гашкӧ, тӧданныд. Онӧ кӧ тӧдӧй, вай ещӧ ӧти тіянлы подсказка сета. Сійӧ волывліс вылыс тӧдӧмлун корсигӧн Китай да Японияӧдз и кувсис суйӧр сайын Латвияын. Кочпонын сиктын чужис, а Китайӧдз воис, Японияӧдз воис. Ещӧ ӧти подсказка. Но ӧні гӧгӧрвоанныд нин дзик пыр. Асьсӧ сійӧ нимтыліс Кале-Палалей. Коминас нӧ эськӧ кыдзи позьӧ тайӧ шуны? Кале-Палалей. Кочпон сиктын чужліс. Японияӧдз муніс, Китайӧдз. Ӧнӧдз на тӧдӧны. Каллистрат. Каллистрат Жаков. Ну, конечно, умницаяс. Каллистрат Палалеич Жаков. Но молодечьяс, молодечьяс. Час воас кад, лыддьӧдлам балъяснытӧ, а менам юасьӧм тіян дінӧ. Сійӧ мужичӧйяслӧн. Но подувсӧ сылы легенда серти пуктіс нывбаба. Сійӧ мужичӧйяслӧн, но подувсӧ сылы легенда серти пуктіс нывбаба. Сьӧкыд, гӧгӧрвоана, мый сьӧкыд, позьӧ. Вопроссӧ, медводдза вопроссӧ. Ещӧ ӧтчыд, да? Да. Сійӧ мужичӧйяслӧн, но подувсӧ сылы легенда серти пуктіс нывбаба. Гораджыка, Андрей, тэ эн пов, тэ тӧдан. Гораджыка. Мый нӧ эськӧ, коді эськӧ тайӧ вермис лоны? Коді или мый? Или мый? Коді или мый? Гашкӧ, ещӧ нӧшта подсказка сета. Уландын тӧдӧны. Онӧ на. Ну, нӧшта юала. Давайте подсказка. Война дырйи тані бурдӧдлісны ранитчӧмаясӧс, а война бӧрын юрӧн торксьӧмаясӧс. Да. Мый, сійӧс нинтісны, миян нывбабаыс нинтіс сійӧс. Сійӧ пӧ мужичӧйяслӧн, миян пӧ сійӧс нывбаба. Но ӧні сійӧ мужичӧйяслӧн. Сӧмын мужичӧйяслӧн. Сӧмын. Водзӧ. Ещӧ подсказка сетан. Ещӧ, да? Ӧні. Сулалӧ сійӧ Эжвалӧн мича берегас, Кулӧмдін районын, Улляна сиктын. Но ӧні, нывъяс, эм нин вомныс пельӧдз, найӧ гӧгӧрвоисны ставсӧ. Думыштӧй, думыштӧй, Кебра сиктысь том йӧз. Катерина, тӧдан, син сертид гӧгӧрвоа. Он тӧд, ӧні. Аннушка. Но ещӧ, гашкӧ, ӧти подсказка сетны. Но. Сулалӧ сійӧ Эжвалӧн мича берегас, Кулӧмдін районын, Усть-Куломскӧй район, да? Улляна сиктын. Сійӧ мужичӧйяслӧн. Но подувсӧ пуктіс, легенда серти, нывбаба. Улляна сиктын, Кулӧмдін районын, ӧд ставыс нин тані. А подсказкаыс миян абу нин? Эм на, и эм ещӧ, ті кӧ ӧні сетанныд стӧч ответ, выиграйтанныд. А босьтанныд кӧ подсказка, тіян лоӧ равнӧй. Но-ка думыштӧй. Ӧд ставыс нин юалӧмыс. Ещӧ выльысь тіян висьталны. Сійӧ мужичӧйяслӧн, но подувсӧ сылы, легенда серти, пуктіс нывбаба. Война дырйи тані бурдӧдлісны ранитчӧмаясӧс, а война бӧрын юрӧн торксьӧмаясӧс. Сулалӧ сійӧ Эжва вылын мича берегас, Кулӧмдін районын, Ульяна сиктын. Нӧшта медбӧръя юалӧм верма сетны. Думыштан, думыштӧй, эм на кад. Кулӧмдінса ставсӧ нин гӧгӧрвоисны. 10 секунд. Кыдз шуласны, кадыс муніс. А мый, если, например, мельница лоас мужичӧйяслӧн? Нёль, вит, квайт, сизим, кӧкъямыс, ӧкмыс. Ещӧ. Сійӧ изъя стен сайын. Сійӧ изъя стен сайын. Кулӧмдін районын. Ульяна сиктын, Ульяна сиктын. Мужичӧйяслӧн. Но подувсӧ пуктіс нывбаба. Если кӧ сійӧ кынсӧ. Ме гӧгӧрвоа, мый тайӧ тіянлы сьӧкыд юалӧм. Ыджыд изъя стен сайын, мый нӧ эськӧ вермас лоны. Но овлӧ-ӧ сэтчӧдз ӧні на автобусъясӧн том йӧзыс мед аддзылісны. Ӧтик. Нӧшта лыддя, мӧд. Кык. Нет, просто церковь. Куим. Нёль. Вит. Квайт. Тайӧ, донаяс, Ульяна монастырь, шуи нин ачым. Эд шуа, Ульяна сиктын, Кулӧмдін районын, да? Ыджыд из сайын. Нывбаба пуктіс подувсӧ. Тайӧ монастырсӧ пуктӧма православнӧй Ульяна вӧйӧм месталы воча. Сійӧн Ульяновскӧй монастырь шусьӧ. Но, кыдз шуласны, мӧдысь видлам на, сідз ӧд. Огӧ кутӧй шогсьыны, ставыс миян артмис, ыджыд аттьӧ тіянлы, мый вочавидзинныд, мый сямминныд, мый энӧ повзьы, мый локтінныд аддзынныд кад, энӧ тэныд градъясныд да локтінныд миян дінӧ. Со миян эштіс талун кежлӧ ворсӧмыс, миян Сысола районысь 31 балл тіян, донаяс, а кулӧмдінсаяс финалӧ петӧны, полуфиналӧ петӧны, тіян 38 балл, чолӧмала тіянӧс, молодечьяс ставныд, огӧ кутӧй шогавны, сідз ӧд. Кутам лыддьыны водзӧ, кутам тӧдмавны асланым республика йылысь уна буртор. А то ми Турцияӧ ведь тӧдлам, а республикатӧ Да, огӧ бура. Аттьӧ, мый вӧлінныд миянкӧд, видзӧдӧй миянлысь «Тӧдысь-рӧдысь» интеллектуальнӧй викторина да кутыштӧй ассьыныд командаяснытӧ. Став бурсӧ!